sati mahum teisi tongthok jangda oi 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 tongo khatrok naithok mela rogong hoi kisa dam kom bai mano ain bagi kisa 95 tabuk khai toy miski nai tongo ko 400 taka pu miski dadu bye bye kite ani rangna masak kumai tong ka borjani thangi tong ka nai tu maya hoi tong ka kol khai man kol romia por Hello everyone, jotno lamsogo hainoi desa ani YouTube channel o jotno good morning tabuk ke phone tabuk se 8:13 bajio angke angke to tukui paikha watui phai tong angke ba watui bising sing tukumani bokhok se sithansio jeng tinik to Rath Yatra nog joto saimanna angklai oro thangnai Melaghar Rath thangnai norang puranchim sairona Melaghar ke joton se kotor khai ro tong ta oro thangnai sonorong nai tong ani video no joya kare sing oro thangi tamtam khlai Wati ti kumani bukna se sithangka angke ba tabe bukna ti se kugrana so tabok lai ang buknai no hui to buknai kisi laiba wati simani bagai bukrok rok sibur rok nang tongthok jaiga I think ang mone khlaio kebo tongthok jaiga na ni joto bri rok busimuni kothok norong nai tongdi tabok khnai khalmani se asakhena ang sangka jontha na ta noktoma hanang saimia jontha supai thani se ani mukhang rok bahai ongkrani expression rok asuk samani so tinkai ono kanai so kanai naru malai do so moke ani tini outfit nang sonai do full so hainai desa relation naka tabok ready oni naru malai nai khnai rok khajayaku finally ready jeng masak tham bufa busa buma mamam ke tus thuka bini thunani daimon ke ba tabuk si manok nang ke chingbola mabu kesal ingke borok banggung ke ba oro ingke dakka muski ong hini nai daiti no khokata ingke sing thangi tong no romai tong ani brono chekari ingke saiman nai tamkai ya tabuk ke finally sing gari kata tabuk thanglai tong go yang gari tu sam salong no saiman na ani permanent driver tabuk ke dagu bye Kelai, to ya kono nana khajata. Babu thanai te kotoi. Kotoi, mo kotoi. Hai phai di ba, choto. Tabung ke mo ke kakrabon road ta kakrabon market oro sokpai khalama asikeno hamia tulamurag gor mirja lama asikeno kakaki kingke ba khaijak liya sungbo gari o sere bangke ba saklaya ni bagai ne video robo khaithok liya ni bagai irphaisi kisa mana go konai di ani mama buthuka angke toyni busala ani buprang klayota obo buthuka ni sing sa finally se motayo sokpai khan mama mela kotor si ready bisu bazar rob Kesung mondir sokpai ka mukhe mondir norok nugui mankhana ke ani biska ke yang tabuk toy bisala ba yak rom lai himni tongo kesung tabuk pera dogona thangai tongo pera nawo bukrunani bagai mutayo ke yang toy anglai nanu bai da dono nasiki tongo ta boro tongo khane kesung tabuk bongni dogan bisinga habai asokui tongnai juta rok maklang nei bili ke borok bangkhang ke juta rok elomelong paine ke buk rok nakhau ko ke jone ek section ni buk nakha tabuk mamam ni bufano naising tongmani mamam bufabo gari parking khaine sokpekha mondiro kesung tabuk mondiro bukur lainan thangi tongo ke bai burike already sogis tongo khano kisa felix sekhino khana yang mamam ke bin papni yagrok rumi tongo ke dadu khai tabuk gonta tongnai ke mamam bu tongnai norong nugui mannai tabuk no
ge age rok getei birong po mutai rok si ma slogia ni sao age hingkhe borok bangmani taklai hingkhe bike godi kahamani sasinai samalia mamam bai thamani hingkhe ani bo first time no oro hingkhe first time thamani si mutai rok darshan ekdom kahama khe khaima kangkhe ba shanti nangjak kata ang ekdom happy nangjaka je jaga thangnai bo ekdom success ongkhe si ang happy ongjago norok budai hayo hingkhe jeng tabuk yango chondon phuta nalaikha chondon phuta nalaimani yagolo hingkhe nalaimani yagolo kisa bwchalai tongkha ta hingkhe mokhe ani toi ani masi sasuri jotono sai kusu mokhai ani buprang jotono sai kusu boni bumung khai khasrang hingkhe jeng tabuk mama bai mondir gana o himlai tongo kaisa mondir tongo ta oro radha krishna ni mondir oro cherai bwsarok no khulumna kangkhe hamoi yang mama khe bini papa no nongmani si kubak kha bamjagani hino hingkhe ba hingkhe eto din khe nogo khe asuk bamjak thaiya tinlai tongma jani ongkha sidi bamjagani si buphano kwbaksa ongo hingkhe jeng tabuk thanglai tongo o mondir o norok nogoi manui oko hingkhe toi bo bwsalano bini bwsalano tlanginai habrwkha hingkhe chwngbo chini mamam no oro khulumrwnai ta norok naitongdi hingkhe omo khe radha krishna mwtai norok nogoi mankha na hingkhe tini to Rath Yatra yadiba hingkhe oko mamam no bo puri tongo busi purumani si bokhorok nartio bokhorok naru hingkhe bono mamani khe bahai khe pulia rok ni ekdom bini bokhorok rok bo romjagani soya naile bahai khe siti piti khe siljaka hingkhe pulmani yagolo mutai rok naibamani yagolo kisa mani paigrana hininai kisa tanglaikha bini naibai bamjakjak mamam wngklai kemni to mani mungsa najaknai kwrui ani mungsa nana bo muchugya hingkhe amuko yango mamam no bini papa ko kobong thaisa pairwkha 120 taka ruinai hingkhe yang asuk no nokha kwchung ongkha ba nailai naithokno hapono satung tungui tongkha ta omo khe roth sajaknai no busuk kuchuk norok nogoi mankha norok no kaham khe phunuko ikko naidi busuk kuchuk mase ma naisao angbo tini no first time Melaghar Rath naio age naifano naijak nogo tongfano sikli tongfano naijaiga ta age sao hingkhe ba o kok kubudi dala desido age naiboriyakon sao ta parani naiboriyakon buri rok sikla rok Rath naina thangtaikhai chwla shanti phu ar bwsa maya rok thangkha hingkhe bwsa shanti phu hininai obo kubudi dala kisa comment khlaisari saimankha wngklai tomani ang iro kok sai marwkha voice over tomani marwkha himale iro Hare Krishna rwjabai tongo choli tongo hingkhe ba mic dara hingkhe nog bo khwnanani birokto nangjaknai hininai nog asuk chajaklakna hininai ang iro voice over rwkha ta hingkhe yang mamam ano bahai khe nasik norok naitongdi tongmani kothok khe naisigo ang o video no edit khai tongphuru si nuguinai mamani sukha bo aro tomani hai khe naikha hininai chana de muchukjakha nungna de muchukjakha naile bahai khe nasikha ano ang nugui si mamani siu yango bo khe ani bekti guri ma tongha ang lai cherai bamjaklaiba tabuk khaisang mutai khulumpaikha tabuk nogo thanai nani rok je paimani paikha tabuk khe nogo thanai borok bangroi chingte yamre dadu bai bai hingkhe je ani duprang nasak kumai tongkha borojani thangi tongkha naitugui maya moi tongkha jeng kol khaiman bo kol romya borong kenjin ni bagai kol romya moi tongkha ta je borong naituglai tongo tabuk আগের দিনে পুরা ঘুরে কি বা কুতি দোকান মিষ্টি দোকান জিলেবি দোকান আছে মালয়েশিয়া নক বুরু কমাই তংলো নাই তো লেং সুখা নরছনা তুই লেং নচ ang saya tabuk buru kemai tonglo nanti লেং সুখা 물어봐 김만은 뭐 매라 줘서 물어 뭐 물이 잡아야 말해서 복사해 좀 하는 라고 그러면 꼭 Sing kai borong nai tu ki leng ke? 이렇게 Yong de. Bahai ke yong. 영어로 마시니 무비용 Bahai? Bahai? Sajo. Mela khai manchi jai ti rogoi malayo. abo Bahai ane jomara ma bagcha lagi di jirabiram ani buprang yang khai ane. daro jirabi le pega Yo pro ke yong. Yang ko chini khmawa
जायति गोबां मा दंगौ yang फैखां के जों दिनै खुनुनि चिन्ता करै Mama kita kang bagi sih pinang itu na mama. Mama. Besar itu pinang tu. Yang ke furniture duga no, Melaghar furniture kamani o duga na kita berani ni fajak naik tu naik thok, mutaya sorok, kai yang gotong go khatrok, tu naik thok. Melaghar gong ke kita dam kombai mano, ain bagi kita naik ni fai mana ta. Pai tu pai ya, rang kiri, buru pai mana ba. Yang go ke kum cara rok. Ang paya punya. Naidi guys, ang ikum no bari nai thu zakana na musuka hapano naliyata naidi busuk nai thu norogu naidi. Wati pemang tabule sadung si tungsigo, tungpra suka. Tuition ni loge se direct tuition ni loge se direct mela phayo. Bhai mana ka sadi mai jaga ya pungni. Kamya feeling, kamya. Buki sati mahum tensi tongkol kanggan. Oi. Tabu kai toy miski nai tongko. Chap suta ka pu. Miski bolte gas bera jangai da. Obo. Gas ro bera jangai mani khni bera jangai mosla ro bera jangai. Ei satu. 400 ka pu. Tabu kai mani rok pai pe khaseng ji na khai bari na kha yang toy khai ice cream jai to toy la si jakti ro mo kam kuno dia. Okay. Mani rok ja na ma nawi ne tabu khai gari ka kha dadu bai bai ang kai na sindi tonggo ji phai mani lama ono khumani jaga oro angkai tabu seng aru khubang la edu pai thanjak obo na khangkai jawa thansinai. Tabu kai jung nogo already village tong khangke nogo thangte norong no ani mamam ni tongmung kisa share khlayana hani nai gari bising tongmung na hangke norogu nai dibo busui happy gari oro se rumi busai tong nai fu aru je musa kha nokana norong nogo mangkana bo busui je sirig musagui tong. Tabu kai jung palar ta nawo gas nawi tonggo gari gas bai. Lai yang photo akon. Mama yang ni Buji tong thuk jak suka gari ka hoine gari maka hoine siddhi siring nai rudir sam nai na no dai mune yo Omokai Matabari railway station जों थांफोरावखाय कालाबन तुलामरा मिर्जाते खाय थांखा आरो फायफोरावखाय काग्राबन माताबारि चन्द्रपुर खाय फायखा अयांते लामा हामियानै फायलिया थांखाय यांतेनि फायखा हांखे नायदि उदयपुर रेलवे स्टेशन नुबिने आगि शुटिं खायमारकसो मिते मानसियो इंके फायजियाबो दगै थांखा प्राय 1.5 बोसोर रखांखाना आं माने music by kasal ong mani 1.5 बोसोर तो यंखा इनके आगे नि पर नसे मुइते माने थांसियो नदि बिसु ताबो खाय सानजा अंगै थांखा जों मेलानि फाय माने मुटाइनि फाय याकोनिबो नि माइरक संगै जाखा रेस्ट खायखा दुमुसुरावबो तपै फायखा अलरेडी गे सानमास गे नरक साय मानखाना बुसु सानजा अंखा ताबो सासलांनि बागैसि साल थांया हायनि दंखा ता दुआ ओंइ दंगो अलरेडी 6टा बाजि दंगो इनके आनि तिनिनि ब्लग नायथु जाखै नरक लाइक खायदि कमेन्ट खायदि ओमफ्राय जाजाक खांके शेयर कायसा खायदि दानि चैनल कता लंखाय सब्सक्राइब खायना ताफकदि सतिनिनि भिडियो आनि आम सुजारा नांनाय नरक बाय आं मालायनि नेक्स्ट भिडियो सो जतन Tata.